حبيباتي، اني اليوم درت لكم une story sans filtre, sans rien du tout. On voit que j'ai encore des cocards sur mes yeux, j'ai un petit peu les yeux gonflés à cause de l'opération du nez. جربت كل شيء لوجهي باش نحي هذو les taches. Plein de petites taches en forme de grains de beauté sur mon visage. وفي الشتاء، في الصيف تخرج لي marron بزاف. Je sais pas si on le voit ولا on le voit pas. Je suis désolée, ça c'est les cicatrices à l'opération. J'ai des grosses taches هنايا. J'ai الخاصة، rien n'a marché pour moi. Alors المرة اللي فاتت وريت لكم microneedling، وريت لكم مرة عند ندى ولا نسيت اسمها، ندى. جربت كاع les crèmes، جربت كاع les crèmes تاع سيدي ربي. ونقول لكم حاجه، اقتصدوا نقودكم، ما كان كريم تنحي les taches تاع الوجه، ما كانش، ما كانش، oubliez. يعني انا كفأر تجارب نهضر لكم عن لكم، جربت الاشياء الثمينة الثمينة الثمينه، جربت les masques تاع الدار، جربت الاشياء الرخيصة اللي يقول لك c'est magique. Y a rien qui est magique, c'est pas vrai. ما كانش منها كاع تجي une pommade وتنحي لك هذيك الدسه كيما نقولوا حنا بالعربي. Alors وريت لكم بلي كاين avec le microneedling، اللي هو واحد الطريقه، هي الطريقة الوحيدة في العالم اللي تنحي لك les taches. يعني كي يقول لك هذه الكريمة تنحي les taches ولا يكذب عليك. كنا نقول directement في وجهي باش après نتوما تقعدوا تتبعوا في pendant، parce que normalement c'est en 3 mois, ma chérie, c'est chaque séance. شحال كاين ما بين séance و séance؟ الدسه ولا les taches تاع الشمس ولا قالوا لي كاينه غير طريقه ال microneedling. شفتها في راجلي نجحت. Alors انا كان وجهي منفخ، mais دركا مازالو منفخ، mais j'ai envie vraiment de passer à l'action. انا اليوم راح بين séance و séance. Une fois, 3 semaines. Chaque 3 semaines ندير une. Après, tout dépend des peaux aussi. Voilà, قالوا لك à partir la première séance 2 semaines. تشوفي déjà une amélioration في وجهك، surtout النساء والرجال اللي يتكيفوا، de trois séances les taches يبداو يديسباريو. درك نجرب انا في وجهي وشوفوا نتوما راكم تتبعوا فيا، يعني d'ici 3 mois ولا vous allez voir la différence de ma peau. غادي ندير التصويره تاع الوجه هنا gris métallisé. نكذبوش على ربي، انا je suis une fumeuse, j'ai un teint مفحم كما يقولوا. هذاك déjà dès la première fois يروح لك هذاك ال teint هذاك gris هذاك، فهمتوني؟ و à part البنات باش نديرو un bon microneedling, voilà, déjà هادو تخدميه بالاله هذه، voilà، هذا هو اللي ديري به ال microneedling تاعك. Et avec هادو c'est des sérums ولا on appelle ça comment الحبيبات؟ Avant et le après, d'accord. تبعوا معايا وشوفوا بعينيكم. انا راني عند خديجة ندير في ال microneedling تاعي، راح نديرو درك وتشوفوا كيفاش راح نديرو. واش راكي ديري لي في وجهي ma Alors chérie? Là, je te démaquille. Tu m'enlèves tout. J'ai pas de maquillage. Hein. Je suis un farage. خدعوني. Je te retire tout ça. شحال نكذب، قلت لهم هذا وجه. C'est des sérums. C'est des sérums, voilà. كل واحد و la peau تاعو، كل واحد يا اخي هكذا. Exactement. Voilà، هيا نقولوا بسم الله les filles باش نحي كاع les taches من وجهي. اختي كرهت منهم. قولي لهم خديجه، عبري على شعورك. Alors là, je te démaquille. اه. Je te retire tout ce qu'il y a sur ton visage, maquillé ou pas. ما ماني دايرة لا fond de teint لا والو، طبيعي. اي اي اي. هذا il est très bien démaquillant. اختي. Parce que ça fait un petit peu. Il a un peu d'effet à le peeling. C'est vrai. Ah oui. Il est chaud en tous les cas. Voilà. En fait, عندي les pores dilatés. Apparemment, le microneedling ينحي les pores dilatés. زعما هذوك المسامات المفتوحة وينحي تاني les peaux noires. نقولوا بسم الله. Elle t'a filmé, non? Oui, خليها. Voilà. En fait, عندي les pores dilatés. Apparemment, le microneedling ينحي les pores dilatés. زعما هذوك المسامات المفتوحة وينحي تاني les peaux noires. نقولوا بسم الله. Elle t'a filmé, non? Oui, خليها. Voilà, on a commencé. انا كي شفت هذوك les barils قلت درك نموت، ما يوجعش même pas. Non, c'est supportable. C'est très très supportable، ما يوجعش والو البنات، شغل واحد راه يدغدغ لك في وجهك. عندي la peau gris métallisée، قولي الصراحه. Gris métallisé. Voilà البنات، والله prenez soin de vos peaux، وكما قلت لكم les crèmes والله ça fait rien du tout. بالك تعطي لك النضاره، تعطي لك les ça fait du bien au contraire. Tu verras la qualité de ta peau à la fin de la séance. C'est vrai. Ah oui. تنحي لي كاع le gris هذاك تاع الدخان و Bien sûr, parce que راهي عندك la peau très terne, tu vas voir. يدير في ال sérum pour باش تحلي المسامات تاوعي قبل ما تبدا بالماشينه. هذا c'est un sérum spécial ياك؟ Oui. Ça va. Ça va. Ça peut hydrater et tout, mais pour enlever les taches غير يكذبوا علينا. كنا نقول لكم واش ما جربتش من غوك الفينوس تاع الجزائر، وجربته، جربت كلش كلش كلش، tout. Non, mais c'est les bien, trucs. Bien. Je sens rien du tout. بلا douleur حبي، كاع les opérations اللي درت هذا يبان لي دغديغه. Du chocolat. C'est du chocolat. اقلع النيف، حط نيف، كاش نهار نحط نطلع لهم عبد واحد اخر نقول لهم انا. Voilà، دارت لي les cernes تاوعي aussi. Vas-y, vas-y, n'aie pas peur, والله. Non, Normal. c'est délicat ici. Non, mais je préfère que, comme, même si j'ai mal et ça marche. أنا بكم يأمنونيش. Ça fait du bien. قالت لي الخطرة الجاية ندير لك les mains، قالت لي ça va les inciter. قلت لها à quoi؟ À la débauche؟ J'ai les cernes bien prononcées انا ياك؟ انا j'ai des poches تاوعي خارجين les cernes تاوعي. Ça Tu va trouves les faire pas؟ partir à l'intérieur. Là, je vais te faire la vitesse supérieure, Rebecca. Je suis désolée, ma chérie. Je fais بالكاميرا HD، يعني je cache rien, je suis une bombe atomique. Oui. Non, mais fais-moi mal. Non, ça Fais-moi. C'est vrai. Ah ouais, là, je sens un petit peu l'aiguille. Alors le nez, il faut y aller doucement. T'as la main douce, Khadija. Merci, ma chérie. Wallah, c'est la vérité. T'es gentille. Needling يا البنات. Pardon. آه. Pardon. ينحي les points noirs. Apparemment ينحي les points noirs. Ça va؟ C'est comme un massage en fait. Voilà, même les lèvres اللي يتكيفوا hein. اللي يتكيفوا واللي عندهم pour retirer la couche هذيك bleue, regarde. Ah. Ça va même les hydrater tellement. C'est vrai. Tu veux que je tire rouge؟ Tes lèvres, mais en même temps tu les hydrates. وهذيك la couche bleue déjà que tu as maintenant se retire. Après plusieurs séances. Bien sûr. Ce qu'elle vient de me faire, c'est encore rien du tout. Ça, c'est que l'ouverture des pores. Hein. مازال ما دارتليش les vitamines. Voilà. Waouh. Moi, je croyais que c'était ça le travail. Ah, pas du tout. Le travail, là, il va commencer. Qui viennent de commencer à fumer, à prendre de la cigarette, arrêtez. Ça esquinte le visage. أنا طفرت فيا ça y est. J'ai pas le choix. شوف. Non, ما تشوفوش العيني أنا j'ai pas de je suis pas. Voilà. بعد أنا نعشي avec un visage الله الله وانتم تغيروا مني. Oui. هكا ça c'est les cocards تاع كي عاودت le nez تاعي. Mais faites attention, faites attention, faites attention. C'est un conseil que je vous donne. D'accord. Super. وش هما حبيبتي؟ Alors ça, c'est des sérums pour les pores dilatés. هذا c'est un sérum spécial تاني. C'est un sérum, c'est pas des vitamines ولا حاجة. Non, ça c'est un sérum pour les pores dilatés. Voilà. Après, on fera les vitamines. Et ça recommence le même truc en fait. عندي بزاف les pores dilatés في وجهي. Ouais, de ce côté-là. D'accord. على بالك بلي qu'il y a 2 ans en arrière, j'avais pas de pores dilatés. Ah ouais? Ouais, je pense que c'est à cause du de teint. البنات Huda Beauty اخطيكم منه. La vérité, hein. Moi, je pense que c'est Huda Beauty. ملي وليت ندير Huda Beauty تحلوا لي les pores. Le fond de teint Huda Beauty يخرج لك واحد les pores parce que ما يخليش Le visage aussi. Voilà. وتتنفس. شغل واحد يخنقك ومن بعد la peau تاعك تحل فمها باش تتنفس. Je pense que c'est ça les pores. انا je les imagine comme ça. Après, c'est pour ça il faut pas faire n'importe quoi. على البنات راهو نفس البروتوكول كيف كيف la même chose mais avec un autre sérum parce que c'est étape par étape. قولي لي ال micro-needling واش يدير للوجه؟ Il fait beaucoup de choses. مثلا Beaucoup de bien pour le visage. D'accord. Ça stimule tout ce qui est collagène. D'accord. Ça veut dire l'élastique اللي كاين في وجهك الكولاجين شغل وجهك يعاود يطلع ما يطيحش بالخف. Exactement. Ça agit beaucoup تاني sur les traces. Sur les traces. Sur les boutons. Les boutons. Les cicatrices, non? Les cicatrices d'acné, oui. Les cicatrices d'acné. Les taches brunes aussi. Les taches brunes de ça. Exactement. Et ça hydrate. Et ça hydrate. يرطب البشرة. Alors, قولي لي دوكا راه يدير لي في les vitamines. Oui, on a ouvert les pores. Hein? Et du coup, là, je suis obligée d'injecter les vitamines. D'accord. Et c'est des vitamines قالت لك adaptées à l'âge de la personne. Exactement. يعني كل وحدة زعما وحدة في عمرها 40 ما غاديش دير les vitamines تاع وحدة في عمرها 20، وحدة في عمرها 60 ما غاديش دير parce que c'est pour tous les âges. ومن بعد نوري لكم واحد الحاجة غادي تدعيو لي اللي عندهم les cicatrices mais ماشي دركا. Ça arrive. Ça arrive bientôt. راهي en pleine formation. كيفاش تحرق الوجه بواحد الماشينة وجهك يولي مولات 20 سنة. Voilà les filles, c'est le même protocole, toujours de la même manière mais avec des produits en fait يجيو différents. والله اعتنيو بالبشرة تاعكم. Les crèmes شريو غير une crème هكا hydratante والسلام. هذاك الخروط وهذاك تاع ديوغ ما نعرفو شنو. نقول لكم حاجة والله العلي العظيم غير هذاك الشيء كل كذوب والله. Les filles, pardon. دارت لي un produit حلت لي les pores تاوعي. Après elle a mis un autre sérum. Elle a traité que les pores. دارت لي de la vitamine C كاع في وجهي. ودركا on va commencer à traiter ça. هادو les taches اللي خرجوا لي في الصيف هذا. لا دارت واحد le produit spécial. تاع les taches. C'est pour les taches, hein. C'est de la Meso White, ça s'appelle. La Meso. Ouais, ça c'est. Il est spécial pour les taches brunes. D'accord. حاجة في التجميل لازم الصبر. Je vais avoir une peau de bébé, moi. Et ça, en fait, au bout de 3 séances, je vais commencer à voir la différence. Exactement. La première séance, ما نشوف والو. Si, tu vas voir un petit résultat, mais. C'est vraiment pas. الواحد. Voilà. Khadija, tu veux dire un mot? Alors là, j'ai appliqué la crème protectrice. Hein? Pour te protéger. Là, je suis en train de bien l'appliquer. Et ça brûle, hein? Oui, c'est très bien. Et ça brûle combien de temps? باش الناس ما يخافوش. Non. D'ici 1 heure, tu n'auras plus rien. 1 heure? Oui. D'accord. En tous les cas, merci beaucoup. Je lui fais même les lèvres, regarde. وجهي تشوفوا تبدل قولي والله. Elle avait une couche terne foncée.